Increíble escena capturada por estos turistas en este emocionante video. Un valiente impala se enfrenta a un desafío mortal mientras cruza un río. Un cocodrilo lo persigue con ferocidad. Afortunadamente, la rápida acción del impala y la distracción proporcionada por el bote de los turistas permiten que escape por poco de las mandíbulas del depredador. Una verdadera muestra de la lucha por la supervivencia en la naturaleza salvaje.